Yefethu kodwa lo mthetho ubani? Yini iyangixaka lena straight. Yankwe. American Japan konta bisikho uchama ngani? Jonga apha kwadeni. Itapane phone. Ureligi. Tapile kwadeni. Jonga ophaka yakithi. Tapile kwadeni. Ngathanda ukuthi siphindele kwadeni. Yebafethu safuna siphindele. Ungasifaka engxakeni wena yijongele nespeaker sakho apha. Ixesha liyahamba jonga apha uleyithi lo uleyithi awukhanyi igema lena jonga apha iyakhanya jonga ibhale u-Android uthi ngihlasile power ready bayi hayi kuthini jonga apha iyakhanya akuyona idemo le